It is called Khuzani's week viki elikhulu. That is why ke Inziphazi Media izawushifta focus ekhona ke from Monday to Friday kuzotrenda le ndoda kwaMpungose. Minyaka le kuhlale nje kunjalo. Ungaphika nje nawe ngoba ke kumele vele kube khona apho uphawula khona negatively. Khuzani ke uyayidedela album yakhe nge-21 November. Sonke ke siyazi. Now kuzokwenzeka kanje. Monday ngomvulo or ngomsombuluko kuzophujuka khona ke album cover nje vo bese phaya ngomhla wangolesibini 18th November I think ebusuku ngabo 6 Ndlamlenze ke izokhipha okanye ke iphinde idedele isong list lapho ke sube sewuzikhethela ngokuqikelela kwakho ke uba yipi ezoba mnandi okanye ke enomyalezo ozoqondana nawe ngqo. Ngolesithathu ayike yabona kuphaya kuKhuzani uzobeke ulusuku sonke ulusishiya si desperate ngumhla apho ke adedela khona ke injinji promo apho ke unjinji ababaza khona ubusuku okanye usuku lwealbum nesihloko and asemva phaya kwi-sound kaNjinji subeke kuzwakala khona ke ingoma yeNdlamlenze yehawu ayike yabona ke wonke umthandi umculo weqhawe veske afune uqobo lwealbum kodwa ke kunyanzeleke ukuthi ke noma kuphoqe ukuba kulindwe usuku lwangolesine 20 November apho ke sizofumana 1 minute song okuyivideo ke okanye sithi i-digital video and at least ke silala singcono kakhulu. Okunye ke okudifferent ngokhuba okanye ngoKhuzani album akayidedeli okanye kayidedeli ebusuku ngabo 12 uyikhipha imini ngo2 kuzo zonke ke izitolo. So abantu kuyacela ukuthi ke bangadideki balinde u2 wasemini ngolesihlanu. Dango Inziphazi Media, please subscribe, like and share, comment.